amange omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakirembereria ankiomboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakirembereria ankiombokie buya. Nyaboke korwa day one nasoete omochima, ituko ndiria arang'e peace of mind na inche ng'e yane buna moka Isaboki, gose baroche ting'isaini bono. Bono. Ente ngoika narosa, okorosa pi. Sita omanyete basubati mbare koimokia eriogi igoro mono. Aa Nyaboke na omosacha. Inche togokwana aye iga. Oo sawa. Bono gose ngwantebi ng'a igoro igoro naigwete chinsa gete ang'e saa saa inne bono saa tano iga naigwete ogocha. Inche? Naigwete gogokwana gokira. Ngokorora Gose tari aye? Timanyeti aye chinsa ninde inga nasoete nyomba lakini nachete, nachete botuko abwo. Bono rende ase eng'encho bateba ng'a nkonyora ore abanto baria ekero, tindochi ng'a bono aye torabe tokonyora ebinto ebi. Ache Monto gaki. tari aye orankonye. Nyasaye, by the way ase naro ntigete amaru ngokoirande. Nobegete ase? Eeh ntigete eclub gete bosongo. Aye. Aye ntari ngokoirande bono aye nabo tokoigwana. Oye, tore lakini naria. Aa nteiyo aye, nkwenda tore, bwesibi bono iga na inche ng'ende ng'esibi tosoke twende. Nintigete ang'e omozinga bwa ekiromo, omogima aro, tokunirie omo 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 omosubati oywo aroche natindire, agantebia angachere nchie komorehera. Nkorora ore mpaka ekero gwatindire aye. Ee, gose nkorora ande, kwani omorebi nebe mwabo gaki mokaya? Morebi takoeba mwabo pi, naende Aye mari mbuya. tokonywa tari abana naye abanto abanene. Mbuya. Aye nkorora ore. Mama, estyle eye Nyanchama ago behave, yaani nabo ekororekana naki ntori bana bamo. Neba gotagete kombisa. Omwana oyo, intwe mbire bire ebiinge, amang'ana naro amange, lakini ase bono iga, tiga toraranyete igo. Lakini rituko erimo, ningotebie naki Nyanchama are esister yao. Lakini ase bono, tiga toratiga amang'ana aya arakire tiga tiga ndatimoka. Enkoro yane yarerire, tiga toratimoka. Naki okondigereria igo otari gokwana kende? Aa, naki bono gwateba, eti oratimokie? Naki bono ogotimoka? Ntagete ontebie saii, amang'ana are okombisa. Nyambeki, kina obirorokage mbinde. Aa, ning'enderete gokina mama. Rituko erimo ningotebie. Ngora nyegeri gunde kidogo. Rochi bono mpaka toro na. Ah, inche bono inche nabo onye nebe mino gaki tokweba inche nabo ngokoorokia. Aye ase Nyasaye matoende. Okay. Eh, Naende rero inche ngokogorera inki ekebe. Igo ntoikwenda borabe. Okay, bono igo totebe ng'a bono aye nomorembe. Aya tindi morebi mono, ninywe tindi gotinda mo ngo tinago tari aye natebetie mama, ngosiba bisinini biokorusia stress ya obongo. Egento ntegerere buya. Oinki nakore nakobwesi? Iga nka seito. Inche omomura omonene nkaga. Gwasokire aa nyigwete wiki teraya. Chitabia echi gwachakire koreta igaa chiobori, ngokwacha okanyora nka ogotinda. Bono ekware kong'umani? Eyarenge Egento nare twomani? gokora nokomanya monto ki ore. Ooh, kare tiga ndakoboria tiga ndatenena. Igo kera ase ngonchungusa ore. Kabisa. Gose mama omino ogotoma, gose nyaboka ogotoma. Aye. Aransa nsa. Nyore gwacha igaa gokwana nainche, sit down here. Aa, ntaete ntai ng'a ogotoma, manye goisaransa. Gose tiga ngisaranse ntegerere obochingo obwo bwao orakore. Onye otomire gocha ase enyancha ime inche nere wrong number egenderere. Enabwate ebirengererio togende bakaria, buna nakoeresete, ekero twachire bakoo nkobe, because tinaturaseti ase abwo mochie. Twende bakoo, nkiane ki obwate mboremi ki obwate, orende baka omochie oria ase eng'encho ninchera gwantebeti, eh, aye moigwa, kwaramanya ko ng'aki omogaka oyo agotebete, omanyete kwaramanya. Okay, amang'ana naro omogaka oyo antebetie, sana sana inche omanyete nakinire kimanyete ng'a inche bieka inde. Timanyeti gose nimbwate monto onde bwensi gose omwana omonto, that's why egento eke genkunete eke genchandete bono iga, mbwate ebirengererio ebibe sana. Okwani, mbabere mwarenge? I don't know, that's why ngoteba ng'a nkonde confused, yaani obongo bwane botumete pi, yaani mpaka tinkonyara koimagine eh. Oyio onde enga yabere. So I think naki nabwate natwarete idea ekero naikire ororo, ngisaranse toisaranse ne natorire because aye bono okogenda okogenda buna nkoyana oria ondendete, oria ondusirie ase maete ng'a oria ondusirie ase emechando mpaka nabeire ng'a nigo oigwete eh. Bono aye rimura nakoigure, lakini bono omanyete aye momura, nkwamotebetie ng'a nkoenda tware ororo rero, omanyete Namaete nto okay, namaete nkoenda tore nantebetie ng'a morigie rero, eh. namaete ng'a nkoenda tore. Naki ekero namotebia ng'a nkogenda, toende naye bono iga iga, amaete ng'a inche mbeka nkoenda, but ase eng'encho y'amasikani mbwate naye, ntaete ontegerere, eh, ase eng'encho y'amasikani mbwate naye, that's why nagotebetie toende naye. Neba ning'itwe omanye ng'a nore around. Inche bono momura timbwati shida, nagotebetie ng'a ogosupport bagete ekero mwari, Yeah. bono aye tokwenda bakoo, eh, naende bono omaete nkwa nkwagete chisimi. Esimi ng'a ingwake esimi yane eke risasi risaregete korwa igoro nsaria natebirie risasi risaregete. Ah sawa, shida teiyo, nabo tokwenda bakoo, lakini rende enchera ere otureseti bono, lakini bono nabo tokwenda bakoo. Amang'ana ayio okorusia omonwa obo, ntagete omanye ase okonyeira. Onyore isaboke takogotebia buna otakeire koba buna omosubati bw'enka eye. Isaboke tarenge tarenge econversation eye, it was between me and you. Bono ntagete ontegerere buya kabisa. Ero ni rituko ri'omoerio ntagete koigwa amang'ana y'omore y'oborebi seita. The next time I spot you otindete, approval ya isaboke teiyo ng'a nere nere ogokorusia. Aya agosinyire aye isaboke okobwati na nyanchama. The next time ngokonyora oko misbehave igaa, okoenda gosoka isaboke amang'ana igoro ya emegondo otarenge ekero yare goatwa, na isaboke gozia. Akarigereria buna emegondo yatwa kera egento buna kiaba, and he has been all okay. Ebi ne ebinto gwachakire Okaba kobatiga nyancha saii. omochiete Ebi komotiga. arwete. Nyanchama, seito oboremo eboborete. Inki gwachete korigia? Inche nachete ngasoka inche mogaisa boke. Naki nagotebia ntegerere buya. Timobuga ase erimo karatiga, na inche ngokwana ande. Timobuga obongo obo moimokerete ase boke na inche mong'imokeri. Inche toikongosa, noba omomura omonene. Noigwete? Haunitishi. Naende rituko ndio na toisaransi buna aye emesa ndabe oyomino. Kwanza egento togochia iga iga, risaboke, cause ni your blood brother, but for me, inche tomanyeti seito. Nyanchama, Nakio amanyinga akong'anga buna tori ominto? Otaete pi iga kong'ita iga ontome korwa igoro iga ng'ende pi? Nyanchama, Omoyo one oangire pi. Oangire pi ekero otagete gontwoma iga, omwana omino, eh tekonyarekana, egento nkere igaa.